Karbi Anglong Autonomous Council Forest Asai Kamalong Aron Ripen Woreng Kachapalong tu na tumaphan pai chiklo angbong ingthan etsi advertisement satlang interview setami labangso chiklo angbong ke patang pon edji aphansi mai ingni ponlo labe labangso kachingwai amai long chitia chiklo ke cheng aruyang bong appointment letter kiron ponji aphandami che parai pon etaphi sai ke claim pon pedera jok chokomaratum aninga lo kaphere sola pen kopia potma pu kachini kangtung asonsi dokoklo lapen manghu pronglo matang te kopine kachingwai so tong kedoma puta radatum chethansai asonsido lasonsi abarim PCCF abijit raba kikibom apora hut penangana tumaphan advertisement exam interview and ipin pen worengke pek pondopik pojok Karbi Anglong Autonomous Council ke japon atum chini si aron choklim pen ke claim pon thuji aphan Karbi Anglong Autonomous Council ke jake thekiding atum lapen officers atum angbong isi kachingwai mai padoponlo kachingwai pen kacheparaya lamthe jokhong ni phai ingkora sirke bani peklang ponlo kachiraya lamthe ke peklang pon ke ching sialong ke jong pon ke aron choklim le pen woreng kachepalong tu na tumaphan than etsi akimi advertisement pipon thu popusi pachini ponlo advertisement ki pg aphan birta lo longpho dimalong peklang ponji aphansi jong ponlo asat lang ke tolji aphan questions paper alo environment and forest asaikam Karbi Anglong Autonomous Council committee atum pensi sikdang ponpo advertisement pitet pen nike pangbong satlangang thek ki piponji aphan cheparai pon Karbi Anglong Autonomous Council CEM pen pai chiklo angbong ke do anasai ke patang ponji aphansi hukum piponlo lapen kacheparaya lam thek ki jut sialong kapeklang pon laki chitia chiklo ke cheng aruyang bong langkung habe town hall lapen arboretum cum craft center along appointment letter ki piponji aphansi adim setami jongpon etlo la solo ting pen radatum lapen woreng kachoklem bom abang pho abang phiatum kaphere so lapen kachini kangtung asonsi dokoklo lapen kacheparaya lo peklang deraphi kopia potsi cyclem pon pedet pu pherangke bitung atum Karbi Anglong Autonomous Council secretary aphan kachini ji aphan karju pedodamlo pherangke tum karju damahut Karbi Anglong Autonomous Council Forest Asaikam secretary Dilip Terang pen ke pachini pon ke aronre pen worengang hoi kachepalong atuma phan notice mate ke pachini alo pidet aphisi kangthan la pen ke pekasai dengpo lapen ke damtang ke paklang order alo la ke department atum maikang ni hot kacheparaya lam the chotlang pusi ningche lapen notice alo prabjin pen ki pg aphan sai dengpon bom lo pusi nang pachini dun seta isi radatum kachini kangtung abang ke sikjit kachingwaya mai long kacheparai ponalam the aporani parde raphi saya ke claim credit abang ke manghumi mi asonsi dokoklo lapen radatum kachetham pona tengke kopine alo sai ke claim tong ke doma puta chethan pre asonsi do news report Karbi Anglong live